Ирыстонӕй дард скӕсӕнмӕ фистӕгӕй чи араст, уыцы лӕппу Гуыриаты Зауыр ныххӕццӕ Саратовы областмӕ. Нӕ йӕ басастой йӕ ныййарджыты ӕмӕ хӕстӕджыты ныхӕстӕ. Ацыд сывӕллонӕй нырмӕ цы бӕллиц хаста йӕ зӕрдӕйы, уый фӕдыл. Фӕнды йӕ Владивостокмӕ фистӕгӕй ныххӕццӕ уӕвын. Фӕлӕ йӕхиуыл сӕйрагдӕр та йӕ къӕхтыл кӕй нӕ ауӕрды, уый аххосӕй Вольскы фӕфӕстиат. Йӕ къахыл ын скодтой чысыл операци. Абон изӕрӕй йемӕ ныхас кодтам телефонӕй, ӕмӕ нын йӕхӕдӕг бӕлвырддӕрӕй радзурдзӕн йӕ хабӕртты тыххӕй. Гуыриаты Зауырӕн ныхасы бар нӕ эфиры. Дзӕбӕх ут, Ирыстоны адӕм, ӕнӕниз ут, ӕнӕмаст ут, ӕз Вольскмӕ ӕрхӕццӕ дӕн минмӕрдӕ километр Ирыстонӕй рацыдтӕн. Гыццыл рынчындонмӕ бахаудтӕн, фӕлӕ уыцы фарстайӕн диссагӕй ницы, иу цалдӕр боны ма мӕхимӕ ӕрцӕудзынӕн. Тынг хорз у алцыдӕр, цас дарддӕр, уыйас хуыздӕр хатын мӕхи, дуне рӕсугъд хабӕрттӕ федтон, цыртдзӕвӕнтӕ. Йӕм ацы горӕтмӕ тынг хорз цӕстӕй ракастысты, тынг хӕларзӕрдӕ адӕм дзы и. Йемӕ кӕдфӕндӕр кӕуылфӕндӕр хорз адӕм куыд ӕмбӕлой, ахӕм арфӕ кӕнын. Уастырджийы хорзӕх нӕ уӕд, фӕндагыл чидӕриддӕр уыдон дзӕбӕхӕй нӕнизӕй хӕдзарыл куыд ӕмбӕлой, ахӕм арфӕ сын ракӕнын.